Zikuoneka kuti katangale ndimenenso wakula kwambiri mwina mabwalo a milandu kutengera kwa anthu okhawo amene ali ndi chuma. Mwina tingatani kuti nayenso munthu wakumudzi amene mwina wapalamula timilandu tinadakika amene wabambuzi wata chifukwa anthu amene amakhala kuti alibe owayimirira. Newspaper ya lero yalemba kufotokozera bwino kunena kuti Richard Chimwendo Banda akuyeneratu abwererenso ku ndende. Iwo watu akuyenera kubwerera ku ndende kamba ka dongosolo limene Attorney General wakonza onena kuti afunatu atsutsane ndi chigamulo chimene linapereka bwalo la milandu. Chigamulo chitu chinakhala chowapatsa ufulu a Richard Chimwendo Banda kuti sakuyenera kumangidwanso, ndipo iye wanena kuti izi ndi zolakwika. Kodi a Malawi milanduyi inene kuti imakomera anthu achuma, nanga zikukhala bwanji kuti nthawi zonse munthu amene ali wandalama akapita ku mabwalo a milandu tikungomvatu kuti watuluka pa belo. Pompano tawana Moses Kumkuyu amene atulutsidwa pa belo. Iwonso Richard Chimwendo Banda pamene anakhala pa rimandi kudikilira. Iwo anangokhala mwezi umodzi. Pali anthu ena amene ali ku ndende komweko akhala zaka mwina zokwanira 4 ena 5 ali pa rimandi koma sana patsidwe chigamulo chilichonse pa mlandu umene iwo anapalamula. Kodi tinene kuti mwinatu ndende za mdziko lino zinayikidwiratu anthu amene tili osauka. Kodi chilungamo kapena malamulo anapangidwira amphawi a Malawi? Tatiye ntike ndemanga zathu pa nkhani imeneyi. Sayero panga like, comment, komanso subscribe. Pali nkhani inapa akuti AG wants Chimwendo judicial review case discharged. Attorney General Frank Beta has moved to challenge the judicial review application involving Malawi Congress Party MCP General Secretary Richard Chimwendo Banda before High Court of Malawi Civil Division Judge Kenyatta Nyirenda. In a case, Chimwendo Banda is seeking a review of the state's acts of omissions in detaining and continuing to detain him beyond the mandatory statutory remand period prescribed under section 161E of the Criminal Procedure and Evidence Code. Kani yake nditu ndi meneyo pamenenso taona kuti nditu izi zinachitika wina anangoganiza kuti basi ndingopanga akuti kwachuluka katangale kwambiri kumene. Sikudziwa kuti wina anangoganiza because I believe in Kalindo justice Kenyatta imene so dzula Malawi first, the people first, they had something to talk about. Kunena kuti akuona ngati malamulo sakuyenda bwino chifukwa zikuoneka ngati kuti funso limene ufunsira kuti kodi how is it that anthu ena ali ndi mwayi onena kuti a judge can say uyu mtulutseni and musamange so even kuti akhala mukumukanizira zinthu zina kutsogoloko. Tiona kuti kodi the plan imene akupanga Attorney General, is it going to go through or kodi what's going to happen? Koma in true sense malamulo akuyenera kuyenda ngati madzi. Komano okay, apart from chilungamo, I used to wonder kuti mwina zimakhala bwanji fuwa zimaoneka kuti lamulo limangogwira ntchito kwa munthu yekhayo osauka. Chifukwa you can see kuti these people ndandolemera ndandochita bwino koma when it comes to akapalamula zinthu ngati chonchi belo chani zonse ndithu and akangopatsira belo zimakhala kuti nkhani yisataniso imakhanga kuti yazizira. So mwina amalawi tingatani cause it looks like kuti ukuku mene amakambira Bon Kalindo amene ndi mtsogoleri wa Malawi First amakamba kuti ndithu zikuoneka kuti katangale ndimenenso wakula kwambiri mwina mabwalo a milandu kutengera kwa anthu okhawo amene ali ndi chuma. Mwina tingatani kuti nayenso munthu wakumudzi amene mwina wapalamula timilandu tinadakika amene wabambuzi wata chifukwa anthu amene amakhala kuti alibe owayimirira. No, it's true. It's true. Zimazaoneka ngati kuti pena even mabungo menyera ufulu wanthu amayikapo mumo kwambiri when it comes to munthu odziwika onena kuti ndi otchuka. That's when you come in chifukwa even issue yokhudzana ndi Chimwendo Banda because akhali ku manja mwa polisi for a long time. I think mwezi so wabusa ndithu. Komano you look at the fact that pali anthu ena amene akhalali manja mwa polisi milandu yawo si kuenda bwinobwino ndithu ali pa remand for over a year. There are such people and I don't know kuti kodi
like you said, for these things to work out. These are things that have been happening for a very long time, which shows when a system, I think and I am just hoping we can move from the rhetoric of I think in the prominence sometimes matters when it comes to, for example, when it comes to Atolankhani, but they are the local Malawians, the ordinary Malawians that also need the same so in similar situation, this is to do with Kumkuyu. State changes Kumkuyu charges. The state has changed charges against Malawi Congress Party, Director of Campaign and former Minister of Information Moses Kumkuyu, who appeared before the Dirongo Chief Resident Magistrate Court for bail hearing yesterday. Now Kumkuyu anamangidwa kapena nero anakadzipereka kupolisi imene yolashiwiri pamene apolisi akuti akumuganizira kati kuti amamuganizira kuti anayankhula mawu amene akhozobwetsa chisokonezo mawu amene aura anawayankhula umaliro wa former first deputy speaker of parliament Malawi Zombo. Now dzulo atakaonekera ku bwalo la milandu kumeneko apolisi amusinthira mlandu wake kuti sinkhaniso imeneyo nkhani ndiyonena kuti he's accused of abuse of office and money laundering. Exactly. Tikhale tikuona kuti kodi nkhani imeneyo kweli I'm assuming ndio khudza udindo wake whilst he was serving as a Minister of Information. According to the state, the first charges relate to allegations that in August 2025, Kumkuyu, while serving as Minister of Information, directed the Malawi Post Corporation to disburse public funds for the rehabilitation of a school block in Kalonga district and the construction of a borehole in Dedza district. The state alleges that some of the funds amounting to over 14 million kwacha were diverted for personal benefit. So ndalama imene ukwisira ntchito kukonza bloko ya skulu ina ku boma la Kalonga komanso kumanga mjigo boma la Dedza ndizimene anaso kuganizira kunena kuti ndalama ina pamene popo anayisowetsapo kugwiritsa ntchito zinthu za personal. Koma poti alesa amakhala innocent until proven guilty. Tikhala tikuona kuti kodi nkhani ikhale ikuyenda motani. I think we should move on. Do you want to tell you what Hamanga Kobasi? Jomo steps up war on inefficiency. In Nkani mene mwina mumzindo Blantyre komanso ngati mayor takati kuona kuti anditu is doing a lot. Is doing a lot in terms of kukonza kuti anditu mumzindo Blantyre ukhale wa ukhondo. Muna ndi monga ndi khumbo lotani kuti tingaphunzirepo chani chifukwa yukanise kuti wafikanso ngati anthu amene amagwira ntchito ku makhonsolo aja kuti amachedwa atikuwatsekera kuti basi sino mwachedwa basi simubweranso mwina tingadandi zinthu ngati zimenezi because yeyu as the mayor of Blantyre city tikuonabe kuti ndamene wanyamulano ma mayor onse in each and every city koma no masite ena akugona masite ena akugona ambira akugona mabe I think it is nzabino kwambiri kuti at least we have to appreciate panchire mena akugwira exactly ndikutengerapo chetsanzo yabwino chifukwa chonena kuti and I hope also that izinsi zikungochitika kumambiriro kuno that this is going to be a norm. Chifukwa chonena kuti it does not make kunena chilungamo hygiene is supposed to be a normal thing. Kunena kuti munthu kusamalira pamala amene kaupangira business pamala amene ukukhala zisatengere munthu wina wake ubwera kumadzakhala ngati kuti ndi a headmaster. That's what people are addressing him as. Kuti ndi a headmaster and akulimbikitsa ntchito za ukhondo and achita kufinyana and kunena chilungamo sakuyenera kuti zizichita kufika iyeyo kuchoka ku office yake koma chita kwakakamiza anthu kuti agwira ntchito iyi koma sinanga when push comes to shove nanga utani. That's what happens. Komanso mwina china tingopereka ngati advice kuti at least when these people are making Blantyre clean safety matters ndikuonabe kuti anthu ambiri amene akumagwira ntchito ngati zimenezi mwina upanda magrove chani so you can see kuti ma waterborne diseases now also that you can be mvula kwa